Amasa in, Kuki Chipin Thei Talk Show tuni jong avela kihoulim thei a i um jeh un, Pa Pathen thangvahna ipe masapen uvin, chujongle muntina, nu le pa hihen lang, u le nao hijongle, angailu ana ve jouse nabonun lemna chibai. Tunia i kihoulimpi diu hi hile, Pu Onjamang Haokip, editor, Zalen Banner ahin, ama hi editor hina seh hilouvin senior journalist chutah le, namsung dinmun hethem tah le ngailu tah khat ahi jeh in, tunia boisa hijongle chalai ahung toupeh jeh un, ama chunga kipa thu sei masapen uvin, kipa thu kahin sei in, napa tuni chalai muna nahung thei jeh in, boina tampi jong nanei ding ahin hijongle, chu jouse dalhah nahung panlah hi, nam nangailutna ahi tin kagel in, tuni hin ihung kihoulim ding ahi toh kilhonin, apatna pen in nangma chanchin kahin sei jong chu khat hitan tin hijongle, nangma chanchin alhangpi in, na family background ahin, na education ahin, chujongle na professional career ahin na, hichu seng hi mipin jong ahet nom ding katahsan in hijeh chun chu hi themkhat ihin seipeh leu chun kipa um inte. Kei hi, keima hi hile, kamin Onjamang Haokip ahin, neo, kapen masang in kapa ana thi tan na. Ahile, kahung pen lhah lhah in kanun resignation kit in, hitichun ka u ten eikhoukhah in, lekha kahin sim in, genthei tah in. Sugnu a kahin sim in, Sugnu a kon in palian a kahin sim kit in, kahung chalchal in, class 10 kahung pass in, 1987 kum in 10 kahung pass in chun, Modern College a kahung kai in. PUC final. Chulai chun tuhin 11, 12 kitin, chulai chun PUC akitin. PUC final kahin bol in kahung dam tapon. Nan kana in, kakihot nan class a chun, oja nei sor den. Aban boring kati, kahung kipat pen le, vangset um tah in, 93 in, ihung boi tauvin thinglhang gam a. Chele vale aboi tan. Chulai banga mobile a kiamat na um tapon, sum le pai kitha na um tan. Keiho lang ding chu, in a pot, khoa pot jouse chu hung kile talou ahi, athi a. Dead body a kimumu jeng ahitan. Hiti chun hung um tan ahile, 93 boina chun in lap tan, lekha kasim jom tapon. Chulai a chu kei hi ipi kabol ham tile, 88 lai a chu Thinglhang Post kiti khat hi Pu Tian Haokip in ana bol chulai chun, Chasat vena Pu Thangjalun khun, Thinglhang Post nahop de tin. Thinglhang Post kanhop ma tua 93 jap jeh chun, 93 a chun jong chu kanhop kit in. 93 laitah chun Thinglhang Post popular dan chu Nagaland a jong Assam a jong ache in, reporter jong kahitan, ahom in jong kapang in. Kei chu dihtah a seiyin, hitabang chu kalung lam a nam pon. Ahile, kanhop ma kon in chun kamihina chu aheuvin ahile, editorial pass a hom chun, card in sempeh uvin, editorial issue cha kon in chun DIPR a card in lahpeh uvin. Tua kachoi hi accredited card ahitai. Thinglhang Post a kapat na, pat na editorial pan eipeh chu. Aban ban a hung chal, ka editorial pau jong, kum masa lang chun ana thi tan. Chun, eiho, eimite, dinmun khohsahna jal a chun Thinglhang Post ahung kibol bol in chun, tu 97 in chun, athi ngai phat in Zalen Banner kahin pan kit in. Zalen Banner kahin pat chun, kahin bol in. Kalunggel a chu, ihahsatnau economically, socially, politics a hahsatnau lhangsap ma. Zalen Banner tia kasah jong hi, koitabang khat chun seile, amasa chu Zalen gam kati le, Pu Nehmang a um talou ma chun katu bol hih in. Zalen gam kiti chu keiho organization a min khat jao ahin. Chu nabol a ahile, naboi ding hi, army hon nasuhdal natoudal ding, keihon la imacha la kithopi u pong kati, min ling nei a eimu ding ahi tin. Banner kati in, banner kati na hi, The Naga Banner kiti hi Nagaland a kamu kha a, Zalen Banner tia kasah ahin. Patron member dang kahin sem in, life member dang kasem in, hiti chun, chulai khang a ding chun, a popular pen ahin, Zalen Banner tia cholha chu ahin. Hiche hi 97 2nd October nia chu first publish kana bol ahin. Kahin bol bol in, kakigel a chu kum khat kum ni jou le daily hung kibol tata kati le. Keima jong kathip jeh lou jong hin tin, management jong kana thip lou jong hin tin. A source chu um tapon. Ajeh chu 93 a gal inei u le, 94 le Moreh a ina boi kit tauvin Madras ho toh. 97 a iboi kit uvin, gal a gal chu hi hi jeng un eiho hi. Hiche kah lah chun gal umlou kan le, eiho thingnoi hi, atin, akin akin uvin na. Hiti chun eimi ho hi, namdang jouse vet a chu mi phalou hung kisoh hi. mi toh kinah lou kan le amaho kinah ti dan chu ana um in. 97 jouvin chun, Zalen Manal kahin bol, kahin bol le, daily ding pa chu kabol jou tapon. 2002 chun, 2002 in ji kahin nei in. Ji kahin nei in, 2003 in chapa khat kanei in, 2004 in kanei in, tun kachate ni anunga gollhang tan, matric achai lhon tan, 12 achai asim tan. Zalen Manal hi bol jom ding ding tia kagot le, social media hung hat kit tan. Mi jousen social media kan dan chu edit kibol u hi, mi jousen, eimite dia full confidence nei u hi. Social media hi. Dih tah tah, dih hih tah tah chu ahat behseh jeh chun, kei seh kahi pon, magazine bol jouse jong hi flop dan in um tan. Ahile, min ajoh ahile, jan a mobile a kimu ta, ti tabang ngan chu hi tan ahile, ajoh ding jong ahah tan. Min ahin khohsah ding lai tan chu chom kit tan ahile, abana, ningkum kum masa chun Covid ahung kiti kit in, kum masa chun boi ningkum in chun kei hatah in kadammon. Athi dinga ban kana kikel ahi. Hijongle Pathen in kahinkho hoina lah in tunin nangho toh kimu thei in hitabang dinmun a kakipah in ahi. Hijeh chun kahinkho keima thusim chomcha chu hile. Hiche chu hin tuchan a kadinmun chu hile, Zalen Manal jong hi Pathen in pha asah le aban a system khu khel a, masang laiya North Eastern ti hi namu kha dem kahepoi. Hitabang system a khu bol ding, themkhat vang khel ding, a pace be ding, aman suhnem ding kati hin. Eiho hin, aman sangtah ibol uvin. Ahile, aman a chu hung doh ding thil ahipoi. Paper kiti popo, advertisement a hung doh ding ahin. Aman anem phat le circulation hung len ding, circulation a kona chu, agam cover hung let phat le, mi hon advertise ahin bol ding ahin. Hichu chu ana kihepon. Koipa man Haokip Khonunglem ti dan in, kan het lou le thil jouse kichai tan. Tua kakipat kigot le, kakipan lel chat chat in. Hijongle Pathen in pha eisah ahile, thah bol kit ding. Tua nahon Impex TV nabol uva, ISTV mate, electronic jong print media jong um hi, pha kasah ahin. Radio jong um nalai hihen lang, ei chu ama alhunna, print na jong um ngai in, Eimi Times inei uvin, chang khu athi tabang, hing tabang in um in. Eiho hi pao khat thoh lah tampi ihiuvin, ahivangin, ivetna ahile, alhasam pen dan in um in. Media lang hin, Lamka langa iche ahile, ken kabol tabang bol khu, ama pao cheh ahin Hmar in anei in, Paite in anei in, Vaiphei in anei in, Zou in anei in, a tribe jouse in anei in. Hiche la tribe jouse la tampen chu eiho ihiuvin, ahivangin, ihing jou pouve. Chuchan pola Daily ni um e. Manipur Express um in, Lamka Post um in, jahan Nisin Thuhiltu tin Vaiphei a hin, Zogam Today tin Zou a hin, Masa Nauthar kiti khat um kit in, Hmar ho a. Abana, Hmar ho mama, Manmasi kiti khat jong um in. Hiti chun ama ama dialect a bol uvin. Chule Sihni an kiti Lusei ho a jong um in. Chu chu ivetna le, eima pao tho bol ngai tia chu kahin bol hin, tuni hin, cha hin katang dan tan, tuni a, themkhat keima family background sim themkhat sei dinga neisun a chu. Hichan chu ahi jing. Kipa um in apa. Zalen Manal nabol chu, chu lai phat na dinga dinmun lentah na nalahna khat in kagel in na. Hijeh chun, nachunga kipa thu kahin sei in. Tua hi, ijat isei vangun, akhantouna ding, machalna ding ijat kisei vangin, chua jouse lah hin electoral politics hi, amasapen in ahung um jin na. Hijeh chun hiche lam toh kisai hin, jani lah chun ministerial expansion ahung um in. Ahinla vangset umtah in hiche lah chun Churachandpur a konin minister imacha koimacha ana um pon na. Gahet thei ding khat chu Churachandpur hi phaisung bantah a, thinglhang district ho a dinga alenpen, chutah jongle, khantouna machalna lama jong kineppi umtah khat pen ahin na. Hitabang dinmun a chu itile, nangma ngaito dan a, minister jong kihop ma chu, Churachandpur a kona koima umlou hidem? Hiche hi, hinge, ati e, Churachandpur kiti hi second city of Manipur akiti e, na. Chang khat chiang le, assembly seat hi gup mama hi. Outer Manipur a dinga vote tamna pen ahi, Thoubal le Churachandpur hi. Ahin, dihtah a seiyin chun, hiche hi abul lang kimapat jep le, eiho election kilhen dan dang dihlou ahi. Mipi voice ache pon. Thingnoi hon, amaho dei khat ahin tundoh uva, mipin sot diuva ache a chu, hiti dan ahi kalah ahi. Hiche mipi voice che hen lang le, tuchung hin adih tan, athah ngan kai ihiuve. Athah ngan kai uvin, alui ho sangin athah ho phai ti ding behseh kamu lou ahi. Churachandpur a jong kisei hen lang le, Vaipu Paolinlal hin, anatohna, Joint Director ahin dalhah Delhi a pat a hung ahi na. Churachandpur a kai sese khu, Pu L M Khaute hin, DGP adalhah a, aphat louva, voluntary kilah a ding ahin. Chule, Valte jong, bank officer hin adalhah ahin na. Chule, Leljamang jong APO kitin DC a natoh lentah adalhah ahin. Nam ngailu cheh dinga chu kigel ahiuvin. Kikineppi tho ahin langkhat a, ipi chu akilen dan didi te hi jongle na. Ahin, keima mudan in, eimite hi idinmun u hi ase behseh tan. Politics a jong hin mihon eivet nem na jong hi. Noi lang peh ikoi u hi. Adeh a tua Chief Minister pa jong hin, eivet uva ahile, thu asei le, o ngailou hi achunga hi. O jeng jong chu thupha eipeh talou. Koupru mol chunga kiphin ho. Thil dong si. Koima chan Chief Minister le apha iti lou piu chu. Milham in jong, achingthei hon jong, sili dong hon. Ahivanga ivop teitei tho chu. Thingnu a vang kisei lang le political dialogue kinei iti ve ta. Political dialogue kinei chu koi party le kinei mo hilou e. Ei engbol jing kei khat, ei sunem jing kei khat, bebel jing kiti hi kin dihlou tah a kalah khat ahi. Ani tah se a chu Churachandpur a hin, adih tah se a chu BJP a kailou ho jong khu BJP abon a dalou ahi. Amu lou jeh uva party dang dang a chu tho ahi. Pu L M Khaute na ana dal hin, amu lou jeh a JDU la hin, Ngulsanglun jong chuti ma hin. Amaho seh seh khu BJP ngailu ahipon. Amu lou jong abon a MLA gup seh seh khu BJP kinem soh kei ahive. Chu chu CM pan abon a het chu. Achuti le Ukhrul a chu khat achan a le Churachandpur chu ni beh chang le kilom ahi. Minister chu na. Pu Paolienlal bang chun Deputy CM gei dinga application chu social a hung ve rol man ahi. Ahile. Tua hi ipi tile kimu louva, amu lou ho jong khu kipah la umlou, thipchan a um kalungdong chu. Chief Minister pa hin noise tah abol u hi chu. Anoise nau hi kiphin ngam kit lou piu chu. Adih tah se a, amaho nunga khu mi hi lakh ni val kiam hita chu. Churachandpur a dinga khu. Churachandpur chu blank a um thei lou district hi chu. Hiti khat a tua hi thip deh a mu uva le chun amaho a chu district chu blank a um le. Amaho jal a chu mipi noise, nat dang nam dang noise kichang ahi. Ti tah se chun. Kei gel dan in vang chun, Chief Minister pa hin, hiche level kibol le, ipi asei diu ham tia abol a kalah chu. Ajal a pe diu ahi. Tu chungin, Chief Minister pa hi N Biren hin avel in CM hung hi diu chun. Naga langa konin congratulation a um behseh poi. Eimi lang ho chu akichu tho bang jeng um in na. I ngailut dan ho, i ngaisang dan ho, i ngaisang mama jeng uvin. Aman la noi langa eikoi uvin, chanvo jong eipe nom pouvin. Adih tah se a chu NPF kiti chu ADC election hen lang, MLA election hen lang, MP election hen, aphat sa BJP against a ding ho chu minister la pe chu. Chuchan geiya BJP dinga alunglei a pang ho ita kipe lou ham. Pe hih jongle ipi lo diu ham tia kalah chu. Hiche hi chun tuhin kiphin thei u hen lang anung uva, frontal organization ho. Mipi jal a phat chu. Hiche hi thei ponte ti amaho jeng jong kihouto hen lang. Abona Lamka sunga kai jouse mi gup khu kihou hen lang. Chubana BJP sese khu kihou hen lang. Tua minister chang lou, phai sunga tampi um ahi. Na, ito khat na, tua hi ministry hi, a size hi 12 bou hi chu, including Chief Minister. 12 hi le, ni chu NPF chi ta chu, 10 bou minister mu chu BJP hon. Adang se chu lungkim lou hi chu, kipah dih lou hi chu, adih a tho val chu na. Ahi chu ho tong pankhom a ipi lou a pha ti jong khu alung uvam lou ham kati. Ahi chu ho ban, min noise tah a, kilom lou tah a bol ban chu. Apon a thei lou a kiphin ngam lou vele. Hiche ho in nang le kei Kuki nampi hile, eimite gam le go dinga ipi bol ngam diu ham. Assembly a voice nei ngam diu hinam kati chu. Hia chu mi khat in modeling ahilou le, makeup bol khat in mihem khat chu ajep teng le, ama hi apon a asangkhol toh kaichen kibol le, kilom inte ti banga khu eibol uva kalah chu. Kaneo lai a chatong langa mi khat aman. Alim kavena asam kache ti dan a eibol u chu. Ei chun, ei noise ri nui uva chu. Hiti bep chen kibol le. Ipi sei ngam le. Hiche toh tuni chana ima cham nailou pi hila. Govindas Konthoujam CM adeimo ahipoi. Chule, Khemchand in jong adeimo ahipoi. Amaho lhei diu ahi. Amasan amaho kitoh masa uvin tin, anunga frontier organization ho chun, hiche alunglhai lou nua chun, hiche platform khat ana kisem a, forum khat ana kisem a peng ding ahi. Tun amaho jong, asunga hi, ama chang ding kigel diu hitam. Adeh ni ho hi, eima chang ding, ka insung mi ding, ka ji ka cha ding, ti bouseh jeh uva hi, society hi vangset, gap um kha ahi. Election ni a khe ta chu la. Min, anam a ringa, hiche pa kilheng doh hen lang le, nung le hiche hin bol in tin, hiche pa hi phan ti, ama qualify, aman dan ahe ti umlou eiho hi. I kilhen dan u kihesoh kei ahi. Saikul a kilhen dan, Kangpokpi a kilhen dan, Churachandpur a kilhen, i lhen avet na ahile. Ajeh tah a, a insung mi mong mong te kilheng ahi ti, hiche a chu mi Chief Minister pa chan ahet ni chu. Hiche a chu kamu dan a hi, akiphin ngam lou nau hi. CM pa mama akichat u hinte kati chu. Akichat uva le ipi abol doh diu ham. Amaho ban kihuhhing jou lou chun nam hi jatpi gam le go ti, ti huh jou diu ham kati. Amavang tun jong kingaito uvin tin forum khat sem u hen lang boycott bol uvin. Chief Minister chu na. Ukhrul a Kamjong a visit na dinga boycott na bol uvin. Hung kihou uvin, boycott la ro uvin, tun minister la mu tauve. Ukhrul kiti chu BJP ni le hi. BJP kai louna, minister kisol a, thum kai rona kisol lou kiti chu. Asunga thu thil khat ami chu. Eiho hi kiphin ji jong ihet lou piu chu. I kiphin government lo, alhohsa thei lou pi chu. Ahin tua Lok Sabha election jong um ahi. Tu Lok Sabha election ahin, Thoubal toh, kihoutoh hen lang. Keihon Lok Sabha sa BJP ka boycott ding ahi ti ahi. CM pa chu alhohsa thei ahi. Phat le ipi ka bol a pham tiang kigel ding. Hiche ding jong abol tapouvin. Amaho ding jeh a chu Churachandpur blank a vang chu. Hiche ding seh seh chu le kei vang chun. Hai toh toh man. Agamsung mipi angailu tapouve. Hichu Assembly segment gup ma minister khat cham lou kiti chu. Aboi aboi chu. Agamsung pumpi chu nil hi chu. Development hen lang ipi boina hi jong le. Tengnoupal a chu khat bou ama khat pi chu la. Ukhrul a chu BJP khat cha kai lou khat kipe nalai hi chu. NPF ni kipe a BJP ngailu Kuki ho hi bang sa gap um a, koima cha kipe lou. Tengnoupal sa kipe chu. Amun a ho khu Chief Minister pa na ve na hile. Anoise imacha gel lou a pe lou a kalah chu. Ahi chu, hiche toh kilhon a amaho tuchan gei a kiphin ngam lou piu chu. Hiche kibol a phan de, social leader ho mi jong kimupi thei lou na. Ipi kibol a phan tiang tuchan a hi, sunga gong mai thei u. Ahin jani khat chu kavet na hile. Zomi Council ho chun Chief Minister pa chu kimupi kit uvin. Dah khat jong ape uve, ti chu social media ho a kimu ahin na. Iti tah sea chu, amaho chun Pu Vungzagin a ang sem ite, Vungzagin ho chun a senior jong ahi, BJP dinga Churachandpur district nga sese ahile. Khat penpen ana mu le, agamsung chu chun kilhom in. Ahin, khat cha BJP khat cha kai louna a, khat a kipe thei le, example a, at least ni beh kipe leng kilom ahin. Ni beh kipe na thei dinmun a khat cha imu lou pau hi. Chief Minister pa in, Churachandpur a MLA ho adeh a BJP ho imacha amu lou. Ima gel lou jeh a pe lou ahi, ti a kalah ahi chu. Keima mudan a chu. Ahin, hiche jeh a chu, amaho jong hi, hiche toh kilhon a tuchan a imacha sei lou pau hi, hiche jeh a hi ape u hinte kati, ape lou hinte kati chu. Koi angoh diu ham. Abul a pat in chun mipi toh kitho hen lang, hibol hen lang le, a handle tu nin chu, Chief Minister pan het na, mipi vote sa kai chu, mipi lung ahol hin tua chu. Ama ta ho kingaise uva um kom ahiuvin. Eiho hin, among mong a MLA kiti ho hi, langva gahom ding, ahilou le hospital a mi gavet ding, birthday a gache ding, thi um a che ding ho chu MLA kin jong hi behseh lou ahi. Abol lou chu ase chu ahipoi. Ahivanga, assembly a voice nei ding, mipi representative ma kilheng hi chu. Na, hitabang dinga chu ilhen u ahin. Hiche pa chu, khohsah talouvin tua hi ibol ho hi kavet le. Chief Minister lunghol ngan, lunghol ngan ahiuvin. Tu chunga assembly election lai a Amit Shah gache chun lungyu chu ivet na le minister kho ni beh mu le kilom hilou. Akineppi dan u chu. Dikha vele a chu, outing kilah nia chu, minister chang lou ding sese khat cha hung lou chu MLA ho chu. Letjamang bou chu ja ve tia kija ahi a na. Hiche chu na vetsah le, adang jouse alunglhai poi ti kihe chu. Alunglhai chu hodoh uva, apankhom uva ngai chu la. Apankhom uva ahile. Govinda ma chu pura ba bol uva amahon jong. Keima kibol thei u chu. Chuta bang chu bol ding got lou piu chu. Bol dinga min phone abol u na la la lou piu chu. Hiche a chu, i dinmun dungjui uva min ei noise u ahi. Tia kala hiche a chu, koi mitmo ahipoi, eiho kibol ahi. BJP ngaisang pente, amusang pente, akineppi pente tuna imu lou chu eiho ding ahi. NPF in Chief Minister ahung hi chun, congratulation jong abol poi, UNC in jong abol poi, eiho vang chu, congratulation chu, ta chu kisung lha jeng ahin. Kuki Inpi nang kacha, pon nang kasimpi ahin. Ahivanga, imacha khohsahna einei pouvin. Chuti kilhon tua hi, aban bana natohna lai ding ahi. Hiche hi, i kigin thim lou uva ahile. Tua sanga, i boina sang cheh dinga kamu ahi. Apha in na pa. Nasei ho chu mi tampi lunggel ahi ti jong katahsan in. Ajeh chu, ga het be ding khat in Churachandpur khu eiho tamna pen mun ahin na. Eiho tamna pen mun khat na, chanvo imacha ichan lou tin kisei mai le. Chuchu, tabang lunggel nei ham ti chu mi agel them khat chun agel doh ding thil khat ahin na. Hiti chun anom ta le aban in, KPA ho hi kipa um tah in tu chung chun candidate ni nei na, ani ni na hung kai in. Ahile, hung kai jou chun election hung kichai jou chun, result hung kiphon jou chun, BJP hi open support na phong in. Open support aphon ngal ta ahile, KPA hin tu dinmun hin, itabang in pan la hen lang hile, ai khat nam issue so hi, ahina ding bang in asei thei pen dem, nangma ngaito dan in. KPA chu adih tah seiya BJP dinga dorkar talou hi, government sem dinga. Chief Minister pa jin jong except NPF ati nunga kalut nahin na. Lut jong la phachom lou, lut hi jong la phachom lou ahin. Kei mudan a vang chu amaho hi thipchet in opposition bench a mu hen lang. Kuki sunga poimo, thu poimo, issue, important issue jouse assembly le polut thei u hen lang. Hichun peng u le phajo dinga kamu ahin. Alut ta jeh uva chu insung khat ahi tauve. Na, ruling a um chu ruling hi against a thu kisei thei lou ahi. Aseina thei jong umlou ahi. Ahile, asei tai, Chief Minister pan kin hung lut in kati deh pouve. Hia chu athu jong alah lou ding. Opposition am la vang len ding hi chu. For example, tun Saikul khu Kimneo hi Saikul a hung kai ahi na. Assembly, Saikul Assembly Constituency a hung kai in. Saikul a hi kho 45 jen hi Forest Reserve encroacher kiti chu. Hiche hi Forest Reserve ama chen ahi tan, vacate bol uvin tina hi chu Forest gam a, government gam a na chen uve tina hi. Hiche chu tua ruling a chu iti sei thei ding tan. Assembly a potdoh ngai hin, ipi a chu BJP chu support hom vang kahepoi na. Kathu ja dan a chun, ithing nu ho bang ma chun, support sah dan in thu kaja hin, atah um kahepoi. Hiche chu hijongle, totally kin a fail a kalah ahi ta chu. A fail a kalah katina chu, polang a man lang le, ipi base a Saikul a kho 45 hi, Forest Reserve nati uva, iti a hung kipan, hoiya kona hung kipan ham ti chu, adong ding ho jouse chu, amu asip pi u hita chu. Nasei thei talou ti chu sei hih tina hita chu. Hichu hoiya kon ham tile, eiho kibol mama hi kit nei chu. Tulai chun last assembly a toukhomna, NP toukhomna ang chun, Kimneo hon chu pur an lang le, inei lou um chu la. As, tu chun KPM chu aphai, hitabang issue potdoh ta. Tua aphai ti ding um talou chu, apha poi ti ding um talou tua hi. Ahile, KPA chu aum lou um poi kiti jongle, athah khat hita chu. Ahi chu, amanchah ding lou ma kimang thei talou, function kibol thei talou chu la. A government, BJP na ja talou pi chu. Min NPF lai la a, KPA chu lai la lou pi chu. An lai la ding a chomkhat beh chu, ahun um chu ja sa ngai chu. Opposition a chu. Kisen hen lang, Kimneo chu numei vang a numei na bol mo nei lou pi chu, alungchang hi ahile. Nam ngailu mo mo ho dinga chu, athi ngam a le sei ngam lel jong um lou pi chu. Eiho vang hi, nam ngailu tah tah. Ka tam sung ni chi khat beh bol doh nge ti vang kei kamu lou pi chu. Ipi na ma ti le. Hiche um lou ja chu, ama ding chanvo. MLA nei sum khat ding, sum le pai ham, beneficiary ham deichatna chu kalut dan a kamu chu. Achu chu le, nama dinga um talou pi chu la. A Saikul a chun ipi development sem in le chun forest gam hita na kichon doh phat le mi gam hita chu la. Na gam chun na hung masat ngai chu. Gam le go kitup masat ngai, society kitup masat ngai chu. Ei kisem tup nai lou va, hilai a chu mi gam a in na sa a, gam tin thil poimo tamtah development na sem kiti chu. Ni khat ni le na ral hah phat le mi gam a na sem hi chu. A phachom poi kati. Ei chu a gam chu suhtup masat ngai chu. Kho 25 chu forest area a ba cheng na hi ve ta, a li sang election masang pi ang kitah ro hita chu. Chuchu kho 25 la ro ri kiti chu totna hilou pi chu. Saikul kendra chu suhmang di, Kuki ho suhmang di tina hi chu la. Ei suhmang ding pa kibel hi chu. Tua Biren government mama a chu chu suh hi chu la. Ipi dinga chu chu bel lou ham. Abul a pat na chu alunggel uva potna diu chu chu hi chu. Potna hen lang chi ka fight ding ahi. Ipi a chu ka gam ka go chu na chen thei lou de, ei kiti ham ti lunggel dang um talou va. Alut nou va ahile, na insung chu nang nen na dem le nang nen nang kidem na hi chu la. Ta chu insung khat hi ta chu la. Iti dem ta ding, iti sei thei ta ding. Kuki te dinga ipi thil pha bol doh ding tam. Saikul a dingin chun ipi ham development work khat le ni chu pulut na ve ta. Hiche chu aphachom hilou pi chu. Amasa a chun na gam chun na hung masat ngai chu. Na inchen na kisem tup masat ngai chu. Hijeh chun KPA a um jang hi apha poi vang kati poi. Aman na lu lama kimang ta poi. Hijeh chun aman na kimang ta lou, hijeh chun ni kai jang hi aphachom behseh in kala ta poi kati chu. Ahile na hin sei jong chu geldan khat ahin na. Ahin langkhat a chun, government chu ei khat kidoupi ta sang chun kiloipi hen lang hile, eiho dinga thil pha hi jo dem ti jong chu um thei mai thei hin na. Chuchu ngaito dan i ga sei hin. Ahile gam le go chungchang na hin sei hin. Ahile tua hi eiho gam le go chungchang a eiho dinga challenge len pen hi reserve forest ho hi hin na. Ka het thei pen a chun, i gam le go ho tampi hop hin, chutah le kho le veng jong a hop tha hin na. Hiche chungchang a hin itabang in pan kila hen lang hile, gam le go ho hi eiho a dingin abit thei pen dem. Ajo na sei masat chu government to kiloi a phat chun pa chu. A government chu ei ngai chat le nom chu. Na. As KPA na pan la government ka sim lou poi te important kichang a chu. Ati te le agreement um thei chu sir. Na. Ka pan di vai le point hi ja khat chu, point khat a ki um thei chu. Ata min na ei ko lou a kipang kiti chu, ipi kibol jong le, namsa hi ve ta. Koi ko na hi mi kiti chu, ko lou chu khom kiti tabang hi chu. Chule ani chen a gam le go ho ding na na sei pen chu, mipi in ijat kikhel jong le, hiche dinga chu, mipi jouse thalheng a chu, delegate khat, representative khat i sot doh hita chu. Saikul kati poi, hilai ka poi i nei u chu. Hiche voice nei ngai hi chu. Na. Saikul seh seh hilou. Hoilai gam hi le gam ho huhdoh dinga chu. Saitu jong. Na, Kangpokpi jong. Ahile, Saikul jong. I gam thu uva chu representative hon voice nei ngai hi chu. Hiche sei dinga chu i sot doh u chu la. Amaho chu thi op ding, ahilou le birthday a che ding, ahilou le, songphun a che ding chu, chu akin behseh lou pa chu. Mihem hina humanitarian ground a abol chu thilpha abol thu hi a, akin len pen u chu Saikul gam huhdoh ding. Kukite chenna gam huhdoh ding hi chu. Hia chu amaho din phat le assembly a kipuina chu mipi anunga ding di chu la. Kiphin them, ipi bol them ti chu um di hin. Hita chu amaho tabang kipan lou. Ahile, eihon sot jong i sot doh diu, sei ding i sei thu diu pa chu i thei lou pu chu la. Chapang. Ahile, alangkhat in, elected representative ho chun apan lah ding bangin pan la put tapoi ti chu, hichan chun ga koi le hen. Hiche a chu mipi hon itabang in pan kila hen lang hile. Na, elected representative ho chun pan ahin la thei dem, alah ding dol bang ta in. Hiche vang chu hile, representative ho toh kihou kit ngai in tin na, discussion nei khom a, iti hon hilanga development ipi sei jong le i gam u kiling tan hiche chun, member na kilhen doh toh ngal hiti khat bol u te. Chilai hi, iti koma, chilang sese hung kiphut doh, notice kipe lou hela ta eiho hi. Masa notice ngai chu, vacate bol in kiti le. Hoiya hi, government gam a hin, forest area min potdoh min ti, notice um lou pi chu. Hiche thei pon de ta, private voice, member leadership a pot thei hi chu. Hiche chu la gam sunga, haosa upa kha hi poi, CSO lamkai ho toh phatah tah a kihoutoh ana bol ngai hin. Hiche chu asunga jong gong khat na min tin, gong khat na min tin. Ahivanga tuchan kamu na na vang chu kimin phat lou lai pi chu. Chuti hile, elected representative ho hin mipi ho a kona constructive engagement khat abol ding apoimo na. Kati dan chu mipi ho pan alah sah ngai in, mipi ho a kona, grievance ti ding ham, ti ho hi angai ngai ti khat chu aum thei in kagel in na. Chule chuban a chun gam le go chungchang a hin, tua kani lei tiu, kani lei bol ho hin, i gam ho hi lentah a suhset ahin na. Chi kani lei kibol chungchang a hi eiho dinga aphatchomna le aphatchom louna itobang um thei am? Ahilouleh chi bol sanga chi joh bol thei lou ham ti ho tobang nalunggel um am? Kani lei hi kei vang aphalam a recommend kabol nom lou pi chu. Ipi ham itile, kani a hou ding hi va le Kukite ahou pen a ipan diu chu Manipur a. Vannoi leiset a kani a hou le Afghanistan hou pen a pang ding chu world calendar a. Ahivang avaicha pen a pang hi chu. Ipi ham itile, number one a kani lei kibol kiti hi, asei uva le chemical kimang hi chu. A leiset a hal lou seng kichai ding ta chu. Vangthu ahi a chu ahou ro hu mi 700, 800 lah khat le ni beh mi ve ta. Hichu aphatchom a lah thei lou pi chu. Kani lei kibol masanga chu kihing thotho chu. Pathen in mihem khat asem a le ahinna ding jong apeh hi chu. Ahivang tua hi kani lei chu bol lou ding ti eiha sei le, aja nom lou tampi hi chu. Kani lei a hung kimu sum hi aphatchom behseh a kamu lou pi chu. Amangthai tam a chu. Tato khat in kani a saman mu tau chu. Gari an kichoh. Mi atah kha ham, mi nama atah kha ham. Abang bai a accident a thi jong um a. Abang alhohcha ve a kimhoupi thei lou jong tamtah chu. Hinkho thupi pen hi chu. Nacha nanao chu na-it pen hi chu, kani sanga na-it hi chu. Tun kani mon khat toh nacha khat nakipe chu, nakitel nacha chu nacha hi chu la. Ahia chu, eihon hi chu hepouvin. Sum chu inei behseh uvin, kum tampi gal jeh a chu igenthei diu jong hin tin na. Kei vang chun alternative khat. Government jong hin, phutlot changa suhmang ding ati jong hi, dih kasah lou pi chu. Warning pe hen lang, ama ama circle a MLA ho kihoupi hen lang. Hiche gam a kani kibol ho hi, ipi lampi a suhmang thei ham. Agam leiset test bol u hen lang. Komla ham, champra ham, ipi ham, akitohpi san kibol hen na. Atu kha party khom atu na le, sum kimu jeh la. Hiche chun, hiche lang jong chu kibol hen lang le phari a, tua kani ibol lou uva le. Tua pat a kum 10 lou le igam u man thei lou ding ta chu. Chule, khangthah tampi jong anei doh um e kiti kahet chu. Phalou pi chu. Hiche chu, ja kasei banga chu hinkho thupi pen hi chu. Aset phat na sem thei talou pi chu. Athi jong na thodoh thei lou pi chu. Sum ahi vanga hinna inei diu jeh a, thina inei tau chu, manthahna inei u chu. Khat le ni chengdoh intin, building sa intin, nomtah in um mai thei ve ta. Ahivang alung kichol lou ding chu. Kani mahajon ho lung kichol ding ve ta. Ipi ham itile, Christianity hinkho a jong Pathen lunglhai lou pi chu. Pathen lunglhai louna kilamdoh thil ho hi, aga hoi behseh lou pi chu na insunga. Kei insunga jong. Na, ipi gu la la ipi kibol hi jong le. Eiho hi Christian hiu chu. Kani kiti chu, mi thina hi chu, mi khamna thi, mi chatveina chu, nang nahou ding kiti chu thei lou chu. Kei kahou ding kiti chu thei lou pi chu. Pap jong um thei e kati. Ama bou gamvaipo pa hin, phutlot changa, khuti ding ahi, drone kimang ding, khuti ding ti chu, hina chu, aman ding ngal, aman nang, gamsunga na mipa khat hi chu la. Achate hin ding chu lampi agon ti masat ngai chu, alternative khat chu na. Mol le bolsah ding ham. Farm ahi la, ipi tabang farm a bolsah ding ham. Tampi ama gam leiset toh kitoh chun bolsah permission pe hen lang la phari a, tua hi. Saikul gam dih dih chu. Achu chu seina ka forest area ati khum kit ni ta chu. Ahile, ichenna jouseu chu cheng thei lou ding, ichenna ding muna jong chu, eiho le eiho na kitha me ki leiha jouse, gam a hal jouse chu kichai ding ta chu. Chomkhat jou le. Iphat le chun ipi ti le chun phachom ta hi ve ta. Tilai a chu phailei jong min tamtah ta, phailei lhon um talou piu chu. Eimi ho hi, Pathen in Kukite phatthei eiboh nau hi ihet lou piu chu. Naga ho sanga phatthei eiboh chu. Churachandpur lang vele chun phailei dimset na ipiu chu. Ukhrul chetong a phailei namu lou ding chu. Kentong lah vele chun lou a hon chon. Abol mo mo ven tui ahol bol ve to. Eiho hin phailei tampi nei in mun soh gam ta chu. Chang beiya nahi thei lou chu. Bishnupur, Moirang, aya Kumbi toh kena ani ni la bu ngol diu chu Lamka lang hon chu. Eima kenga dinna thei kibol ngai, long term policy ngai chu. Vietnam tung hoilai lai Vietnam na min, kol chila la min lo, kibol na na chu. Sa de lo sa jang, chong kibol a pa na Vietnam le, koima cha lo lhum behseh um talou. Phai le lo so ka chu kin api jou lou. Ipi ham, asum chu thupi sa chu. Covid um phat na chu, chang ma lai an chang um talou chu. Na, changpang tung ho chung important hung hi chu. Ipu ipan changpang, lam gup lam sagi na tuna, koima ot chat lou pi chu. Ahile, hiche khang jong chu, sanga chu tua hoi jo inei u chu. Phailei kiti a chu, sangam khat a chu po tampi kila jo chu. Ilho lou va ahile, amang di koi ham. Ijo pen uva, gamtin ibol pau chu. Hichu chu, ibol khel uva kala ahi chu. Hichu chu, ipi ham tile tua thinglhang gam jouse, kani le kibon ho chu, ipi ham, kani le kibon ho jouse chu abona hi chemical lou kilha gamtin kibol a chu leihal jouse hung mang ta ding. Chule anchen na tu la pha talou ding, chang na boi na la pha talou ding. Agam leisetna na tu ahi jeh a chu, agam a khangthah jouse ahinkho chavei ta. Pathen ang lhasam ta, tahsa ang lhasam ta. Ahivanga Pathen in adih le aphatthei boh chu Sadar Hills chu. Agam jang, gam leiset jang phatthei aboh tha hi chu. Achennau jang. Inkote uva tang. Tangkhul ho la, Tamenglong gam hahsa ngan hi bou chu. Kolsel ahi bou chu. Hoilang phai le mu diu ham. Gari jang na na lut hi bou chu. Eiho hi phatthei eibohna pau hi eiman khel uva. Hiche hi nikhat nile ipoh lal diu ham kati hi chu. Na. Henge pa, gel thei jeng hin nahin sei jouse chu na. Alangkhat a jong chu nahin sei in, haona dinga ibol ahi natin, ahinla, alangkhat a jong chun, ikhat mi genthei, kiledohna dinga, na, bol jong chu um thou in. Ahi jongle phat chomkhat jen in hung kihou tan, chomcha khat kicholna phat nahi tin na. Phat chomkhat hung kihou toh kilhon in, tun, chomcha khat break in la tin, ave jousen jong ina vet jom nalai diuvin kitem uve. Khoi hi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khoiju thengsel a kon kisem ahi. Khoi hi, Taste the Heart of Manipur. Ahile, na ve nalai ho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, tuna ban na chal kit tai tin na pa. Isin sei bang chun gam chungchang hin seiyin, tuhin, eiho dinga jong akhoh tah khat haosa kivaipoh nau chungchang hi neocha iga sei ding kanom in. Tulang hin mi tamtah pi hin haosa kivaipoh nau hi aphat louna tampi ahin sei tai na. Chungchang a hi nangin tabang a nagel am? Haosa kivaipoh ti hi isei ahile tamtah haosa ho hin British khang a pat iti ti jeng uvin. Thipi di jeng le British a chu min pet pet je thi khum di dan un min. Ahin aphachom lou hi ilelha thei pouve eiho hin. Adih tah a hi a chu khocheng den chen MLA reform bol phat na hita. Sona pera ibol diu hin. Ikho uve na hile 30 a pat 50 alhangpi ahin. Keiho lang Tengnoupal constituency ho di de chu 30 behseh lou, Haokip ho khu chu 15 a kichai ahin. Ahile MLA hung ding ho, hung khon Baring ho khon ave na ahile, Baring khu chu in 200 a kipan ahi. Eini ho khu, Kuki ho khu, in 10 a gop jong le, 100 a phah lou sanga chu, Baring ho khu, in 200 chu thanom jata chu. Development jong asem nom, a vote jong adei chu la. Na, nang nahin le kei khan le campaign ibol na a chu vote tamna a chu kichi ahin. Ahin, Kho neo chacha, kho neo chacha khu. Tichun achom chom in acheng uvin na. Akho uva chun akibe thei behseh jong umpon. Kho 10 jeng hin le, mi chou akipan jing jing in. Ivet na ahile, haosa akivaipoh u hi, a system ikhel lou uva ahile, amang ding chu eiho ahiuve. Kho chaga jouse, akichou phat le haosa changa cheng thei deh lou hi chu. Akibosah lheh, akiletsah lheh vang a chu. Nati mong le ta kho chaga jouse adalhah ang le, achanga cheng thei lou pi chu. Ahin akho khat chu, langa kho chaga cheng pa chu thangtop na kho khat aphu kit a le ama chu imacha hi chom lou chu. Na, i mentality ho hoi poi kati ahi. A system hi inkoteu Naga ho khun committee ana bol uvin, council ana bol uvin na. Hichun atam khat asem uvin, keiho langa khun Mayo Mon Sao khun jong abol uvin. Hiche hin kum 3 loi, kum 5 loi aumin. A period khu amahon kihouna khat anei uvin. Hiche khu bol uva ahile, akiteh uvin. Kei period sunga ipi kabol um khu sunga dinga. Ka phat sunga hi, hiche khu sunga dinga ipi kabol um thim hi, akiteh phat un akho chu akhangtou vin. Development jong government jong kipan na. Tui neh ho jong anom, me jouse anom in, akho akhangtou vin. In jong akipe cheh cheh in. Hiche ve lutna ahile, akho anom tave, kiti chu kimu soh kei. Anop ding dan chu ibol thei pouve, ibol nom pouvin ahi. Ipi ham itile, haosapa chun dictatorship ma apoh ahi. Dictatorship kiti chu, eiho hi kho khat chu hereditary kichi hi chu. Chutia chu haosate tah hung kitol le, ahaosapa chu mi mo tah a la poh tete ngai hi chu. Haosa phat pu ding kiti chu amopohna len ahin. Hichu lekha he ding, mi lunglen hi ding, mi ching hi ding, u le nao khoto thei ding ahin. U le nao khoto thei lou koma kho chu itin achen dem. Ama dictator sa na poh ding ahin na. Dalung kicha dat dat ding. Na kihol thei lou ding ahi. Hia chu thil na bol jouse jong na kichat na kihol talou ding. Nen chan nom lou phat na chou kit ding ta chu. Nang tabang mi nga kigo ma ahile, kho chu mang mang kom ding ahi. Hiche ipi ham itile, haosapa dictatorship pa chu. Kei gel in a system kikhel hen lang. Haosan gam lou vang kivet hen. Na, committee in kiphut hen lang. Development ijakai chu haosapa na ham plot ti ho bol da hen lang. Ajeh le na chou re ti ho chu kamchong um dan kati chu. Na. Hichu, hiche a chu tua hi min ipi bol ham itile, ka pa tan ti kit tau chu. Thinglhang a pa ta kiti chu manthahna hi chu. Revenue lutsah kiti na hi chu kati. Achu chu chu phaicham mi hon adei chu. Hia chu, eihon, keima pa ta mong mong i thinu ho hon, thu la kikoi uva, box a pa ta, amon akoi kit u chu. Ukhrul a chun pa tam hi ve ta. Ukhrul a khun phaicham mi hong cheng hi ve to. Headquarter a ho khu, government employee, quarter a khat le ni min tin, thunei ding mong mong jong um lou chu. Eiho hi, pa ta in del nau chu, haosapa i tholal jeh uva chu, ka lenggam sunga, ka min pa ta sunga, chen ding in ti nau jeh a chu, government dinga chance la nau kha ahin. I bol diu chu adih tah sa chu, thinglhang a chun kicheng hen lang, i gam i go chu, tua chu hereditary a kichol le, haosapa chun agam chu kivettup hen lang, boundary ijakai kihet them hen lang. Development hi committee khat um hen lang. Committee chun tuh hen lang na. Tui neh hen lang, health sector hi hen lang, education hi hen lang, ipi hi jong le committee chun vesui hen lang na. Haosapa chu kidong thotho ding chu. Doh louvin kikoi hi ve ta. Ahivang eiho hi, i haosapa uvin. School sahna ding ama na kilah ding, tui jong ama na kilah ding. Na, ima jouse ama hi ding chu, ama oi pu set, kho chaga chu oi them am chu. Cha chu koi kihol ding. Hichun i kho hi akhangtou thei pon, mi akihol thei pon na. Kho neo cha cha mi ho chu lung jong neo hi chu. Ipi, iti lut ling dong, houin jong neo cha cha. Akho lhom cha khat. Na, a chu jat dang nam na ho che uva ahile, kichenpi ja ja jing u chu na me ho chu. Anoise u chu la. Ji ding a chenpi u lou pi chu. Khole na se na che le, na pao ngam behseh lou ni chu. Ukhrul a Somdal kiti ho bang chu mi in 1000 lang hi chu. In 1000 kho hi eimi kho, Keithem a mi le bot boi lou la dang mi ve ta. Jia chu, kho lian ho a cheng ho hi alung jong lian chu. Houin hung len in tin, kivaipoh hung len in tin, nungah gollhang in chu, lekha them them a jat jat hung um in tin, central service loi, state service loi um in tin, langkhat a thingnoi songnoi jong tam in tin, thil chom chom chu, ahivang kivaipohna chun ho pha le, mi chu mo kit lou lou hi chu. Ahivang dictator sa kipoh la sen kho chu len hi ve ta. Itiang len lou ding chu. Ahi chu mi cheng thum, mi cheng nom lou. Ama dictator athu tha anop na ma kampau ngai lou lhang le ado jou um lou. Achou ding hi jeng chu la. Hitabang a jeh chu i kho hi lhousah u tin, kho khangtou hen lang, kho len a cheng u te ti le, a system khel uva, haosan gam right anei dungjuiya chu akho ve kivettup ma, committee hon, development lang ipi ho chu haosa toh kihou toh abol chu, aphapen hi dinga chu kagel ahi chu. Ahile pa, kipa umin na. Ahinla langkhat a jong chun, haosa kitup tah, sotna pat a, haosa kitup tah tah jong hi ahung um thou in na. Achi haosa kitup tah khosung jong phatea hin vetup, khochaga jong phatea hin vetup jong chu um thou in na. Ahinla nahin sei bang chun, haosa kivaipohna jeh a, i khantou lou nau hi tampi ahung hi jo tai nai le, nahin sei ho jouse jong chu, gel them ding, ngaito them dingin kadeisah in kin jong. Chutah le langkhat in, lekha simna lampang ahin, thinglhang gam a i lekha simna ho, education system lampang ahin themkhat gasei hitin. Education system hi, alhangpi a nam khat, jat khat akhantou louna hi, lekha lama akhantou lou jeh ahi kiti na. Chutah le miching mithem hon asei chu ipi ham ti le, gamsung khat chu kikhel sei nge nati le hin, education lama kikhel masatpi na ngai ati na. Hibang chun, eiho thinglhang langa education system hi, itobanga khel thei ham, itobanga semhoi thei ham, alangkhat in, tua nu le pa hon sum aha suhlutna pen jong hi chate education ahitan na. Ahivangin alangkhat a ivet kit na le itiham tile government school tampi tah inei un. Na, kho neocha cha jong government school um hin, UJB hijongle. Aban tah high school ho jong inei un. Na, secondary jong um nalai hin, government college jong inei un. Na, hicheho jouse hi, economy toh jong hung kisai kit in. Hicheho jouse chungchang education system as a whole, alhang pumpi a hi nangin iti nagel am, itobanga semhoi thei ham? Thinglhang hijongle na, eimite khu high school jong inei thou u ahi. Junior high school jong um ahi na. Hiche hi nasei chu question hoitah ahi. Education kiti hi vah ahi. Vah umlouna chu mi amit thom ahi. Nidang laiya chu mi Thoubal Basong hi kati le min alima amel ji ahi. Lekha het lou masang ahi na. Tua chu chu hitalou ahi. Tua chu education hi aphat hi kholang peh gei ahitan. Ahin eimite hi kei na kasah lheh jeng ahi. Education ahin ivaichauvin ahivangin alekha sim hon jong ilekha sim nau hi imopohna kihet pouvin. Adih in thinglhanga high school ho hi kitup tah in run kibol thei henlang. Oja umlou ho jong phatah in ve henlang. Hiche adih a MLA pa mopoh a kalah chu. Hitu khat a Andhra MLA pa, Samkumar in abol in. Aman abol chun number one education abol in. Ama gam a high school um sunsun chu phatah in run abol in, oja akailou ho chu cha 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 tin suspend abol in. Abang chu transfer abol in, akailou ding, abang terminate abol in na. Ipi ana mete le, chapang na ngailut theilou a le nang kadei poi atin. Abol in ahile, oja hung kicham phatah in hung kai uvin, regular tah in, school hung kai tauvin, ahile, government school chu government school ahi. Atamjo free ahi. Ahile, eiho neilou, chaga genthei sum income neilou ho dinga chu, ajana kian hi chu. Andhra ho bang chu hou nalai hi chu. Chate ho hi chu la, build up hin bol ding chu school khat cha hi eihon run ibol tapouvin. School umlou, school um a oja umlou. Oja um a school umlou ti jong tampi um in na. Abang khat in ipi ham private school dan hon a run kit uvin, amahon teacher oja ho lo kasah in ti jong um in. Athupi pen chu ama ama gam a school um ho chu MLA ho hin phatah in vesui hen lang. Akailou lou chu suspend bol lou hen kati chu. CM pa da pon ti. Mi jouse private a kikai jou lou hi chu. Na chate khat thinglhang gam ti ho, keiho langa pan a hung ding khu phai a hung kai ding kiti chu. Ha hi chu anchang an kipoh ding. Na, income umlou. Source of income umlou. Ahile, transport communication jong hoilou. Chula pan a hung ding, lekha hung sim ding kiti sum tampi asen ding. Hi sanga chu akhoa um high school ham junior high school khat chu phatah a run a kibol a. Government toh kihoumat jing a chu phatah a run a bol kit chu. Mun jouse a school, chate ho chu lekha them le chu. Mihem khat lekha hung them ding kiti chu institution a poh hilou pi chu, amin a poh hi bou chu. Angsim IAS amaho interview kabol chu. Uncle, institution a napoh poi, amin a poh ti chu. Kei hi kakhouva LP school a hung kai kahi. LP school a kahung kai in, kaneo a pat a IAS katup e ti chu. Katup bang in tun IAS kamu e ti chu. Tup angai e, strong determination angai e ti chu. Inu ipa jong counseling jong angai e. Ikho hi kipatna ding chu. Tun ikho tamtah school ho hi khat cha dan a kibol poi ti chu. Hichun, ibulou, eiho, a basic, a foundation pa hi, kho hung kipan ding pa hi, gamsunga MLA hon, KSO ham, CSO toh kihou hom man ama man. High school um lou ho, junior high school, pa kitan bol lou hen lang hile, central ho le them, hung kibol ding ahi. Competition chi ding ahi. Na, competition phatah in hung kibol hen lang hile. Sita a junior high school, ahilouleh high school, Hongbunga high school kiti ho chu, chulai a kai mana chu, mi lou lou ding tina um lou pi chu. Chulai dunga Don Bosco, Saint Joseph ma kai mi teitei ding tina um ding lou pi chu. O, joh phatah a teaching system a phatah in hilou va, amahon jong tup le doi anei uva le, mi lou thotho hi chu. Eimite chu Delhi a tampi kikai chu koi mi doh um. Aman asei chu la, angsim in jong kei kakhouva kakai ahin. Maring ho, kei kami ho chu phai langa kai school ho ta. Ken IAS kamu a chu, amaho challenging ahi ve ti chu. LP school a kai khat in IAS amu ham ati. Tia ding ngai poi. Itup khat angai ahi. Akin phamo kasah khat chu eimite hi. Lhaset jong um a chu. Tulai hin mobile jong um in na. Mobile hi thina nei nei ve. Jan kho a Facebook mobile a ngol a chule kasimna phat um talou pi chu. Jingkah a phat a na kitho talou. Nanu napan thinglhang a kinepi tah a kacha hi nikhat la office a la ding. Minu mipa nahi lou lou vang kahepoi, minu mipa chate kinepi dan chu sang ahi chu. Hiche a chu chate kinepi dungjui a chu min ipi gentheina toh jong lang a chate dinga sum le pai ahol chu. Hiche a chu kinepi dan u, nu le pa na kine, mission u hi ahei gam tau chu. Thinglhang a school kisuh lou phat na, phai an ko ho jong ima chom hita lou pi chu. Na, adih in tulang kavet na hile. New Lamlen bang khu kum sin si, civil service lengdoh le kilom jong khat cha um lou pi chu. Inam sung uva IAS, IPS interview ko som long val hita chu. Asei u hi, alhangpi a hi, gunchu nam lou pi chu. Igunchu ngai chu. Ithohhat ngai chu, discipline ngai chu. Kithohhat jou lou, discipline kinei jou lou, nute pate nei kinepi na kihepha talou. Ele, chinan seina bana chun na pa khat bin la ping kating. Chapang khat hi ahung pena hi alungsunga hi ma um lou hin na. Alungsunga hung um thil ho hi, a insunga kon, environment ti jing kating na. Akhosunga kon, aveng sunga kon, a society a kon hung peng lut ji hin. Ati le chun, chia hung chapang khat sunga chu lolhinna ding lungtup ahung um theina dinga chu, minu mipa hen lang, khosung veng sung hen lang, houbung sung hen lang, society hi jong le. Apan lah ding avat ni na tia na gel am nangma lunggel a? Insunga counseling angai. Na. Chapang phatah tah ding jong chu ahin dil hung jou lou hi. Counseling vat ni hi na. Insung hi abul hi chu. Mitdoh na ding. Society semna ding hen lang, gam nana mare la insung bul chu. Abul le phat lou a le lang gang hoi lou ahi. Hichun chapang khat apha ding hen lang ase ding hi jong le. Anu pan phatah tah a maicham an sem peh, lekha phatah tah a sat, lekha an sim a, routine an kikoi a, phatah an sim a chu. Alampi chu lhung tho tho ding ahi. Eihon counseling a um poi, society kavet na ahile. Anu apa chu hovin a peng peng in chate kam tina va ang kitam ahi. Hiche hi aphat lou na tah khat ahi. Amasa a na chate na kivet tup, na cha van ve kol jou lou va, hovin a na pen pen na la phachom lou hi chu. Chate a thupi pen hi chu. Chate hoi phat le society hoi hi chu, tam hi chu. I gamsung u hi nu thu pa thu ngai lou ngan ei pu hi chu. Cha chavai i hiu chu. Nu thu pa thu a problem chu, te do khat in New Lamlen a khun service bol ngan, official ngan hi le mi chavai lou di chu. Eiho hi i vet na hi le tun, na sei banga chu, chapang kitup tah khat, mi pha ding tah khat jong chu, a insunga guide hoi lou. Na. Anu le apan lead abol dan hoi lou khat. Abang khat chu, science a che ding khat chu, nomphoi lam khat lahsah na. Abang khat civil service bol nom khat chu, doctor dilsah tete ti hon. Ama hi na vet ngai hi. Kei bang chun ka chapa ho IAS na bol ka, ama ho nom lou hi. Kei doctor ka hi de ti, athil um dan chu na. Ama hi na chu hetna mapui ding, taona manpi ding, Phatah tah a jingkah nilhah a lekha sim phatah tah vet sui ding. Nu mi ma mopoh na. Organization mopoh jou lou chu. Nu mi pa nang in a phatah tah a phat sa lekha sim na, ane acha avet pi ding. Koi toh kivop mam, itobang ho toh kivop mam, mi a kivop pi jong vet ngai hi na. Ahi chu, mihem mi kivop pi kona kise ahi. Mi pha ho deh deh chu, aset nang bei a bei lam hi chu. Na hin sei bang chun na, chapang khat hung phat na ding hi, ama chungse a kingam kagel poi, minu mipa hin, a society jeng jong. Chu jouse chunga hung kingam ding kagel in, ajeh chu society khangtou khat na chu chapang khat jong hi, akhantou na ding chan chalen joi ti pa chu kasei hin na. Tunin, thu poimo tah tah tamtah na seidoh in kipa um in na. Chu jong le, hitoh lhon chun, core committee a konin kipa thilpeh um in, che khatvei ga sim ing kating. Kuki Chipin Thei Talk Show, guest, presented by Pu Khailun Khongsai, producer Impact TV Kuki Channel hin, che memento hi hile, Pu Major L Paolinthang Khongsai chule a family ho, K Vengnom Mantripukhri a hon sponsor hin bol ahin na. Toh lhon chun, na hung panlah na kakipah uvin, nam na ngailut na hi ti kipa thilpeh a, che kahin pe. Kipah e. Chu jong le, che hi, Khoihi company a kona na. Kipa um e. Ahile pa, che chu hin tin achaina dingin, viewers ho, che ana ve ho jouse koma thuchaina ipi na sei nom am, kipa thu toh. Impact TV ana ve ho jouse koma kasei nom chu, tuna kihoulimna a thu kiseidoh ho hi kasei thei mi, kabol thei e, kahoi e, kaphai e, kibol ahipoi. I ngailutna, i putnatna kisei ahin na. Ipi nam itile, society jong anem nung pen hitauvin, educationally, socially, politically, i nem dan u hi, itile kisang thei ding ham. Mi ja thei a kium ding ham ti gel na kipuna ahin jeh chun, ave ho jousen, kasei khel nalai nei vetpi hih uvin na. Kasei kha ho hi copy thei chan a nei copy pi uva. Education a kasei hen lang, politics a kasei hen lang, gam le go thu a kasei ipi hijongle, kalson be na i nei thei diuvin, ipi jouse katem uvin. Tuni seh seh le, nidang phat dang jong le, i sei uva ahile, social reformation, politically, socially, itile i kivaipoh nau khangtou dam thei ding hi, ipi jouse, ave ho jousen, nei hetthem diu, chule, i nam sung uva kitoh theina ipi ham. Jeh a kasei ma bangin, adeh in education a i lhahsam na ho hi, nute ho, chate chunga counseling jong avat in, phatah a insung maicham hin sem a, alekha sim phatah a in vetpi ahile, chapang lolhing ahi. Kum sotpi lekha na simsah na chate service na choh jou lou ding ahi. Tulai koiman service a choh tapoi. Min ama dinga kijih lou ding chu. Pathen dei jong ahi, corruption ahipoi. Chuchu maicham sem na thim ahi. Na kachoh ho vang chu Pathen kipah ponte. Ahi chu corruption ahi. Sum jong na neipoi. Hiche a kichoh chu dei jong umlou ahi sangin chun. Ahi kham ding, ajih lou ding kham khat chu, ajih lou thei na dingin. Tun IAS bang chu, midang amu thei le, ipi dia nahi mu lou ham. Chapang ho chu alungthim a brain a na hetpi ngai e. Achu alungthim uva chu, kei kachenna pa, achapa hun, apa hun aseiyin, chapa hin, "If they can, why not I?" kiti khat ahin. Amahon ajo le, ipi dinga ken kajo le ham ti, hiche mentality chu hetpi ngai e. Hiche umlou ahile, IAS chu sangtah behseh amu le ngap le lou ahi. Ahin, amaho khu athem chom ahipouve. Nang cha sanga them mo nalai hi, agunchu jeh uva amu. Manghuin interview kabolnauva asei e. IAS kiti ho, IPS civil service a lolhing hi, athem ho sangin agunchu ho lolhing nom ave ati. Chujeng chun gunchu angai e. Ibol jouse gunchu angai e. News nabol ding hen, lekha nasim ding hen lang, politics nabol ding, gunchu tah a lungthim tah a kipeh lou ahile, kilolhing ahi. Gunchu nabei in thohhat nabei a kimu poi. Na thil mu khat, natup khat namu ding a chu nagenthei ngai ahi. Genthei louva mu ding aumpoi. Sapte thuchih khat na, "A successful person has painful story," kiti khat nei. Hichu anei ngai. Hichu neilouva chu kimu jou lou ding ahi ti chu. Tunia Impact TV ve jouse koma kasei nom hi, kakipah e. Ahile, ti khat chi Memento jong hi sponsor ahin bol ahi na. Chi khu hi tia kona kipa thilpeh hin. Amaho koma kipa thu nasei nom am? Hiche sponsor hin bol, adeh a Pu Major Paolenthang Khongsai, ama chunga jong kakipah in, chule Impact TV hin boipi ho, lamkai ho le, chulai a toukhompi ho chunga jong kakipah in, Impact TV jong khangtou intin, society uva kitohna khat, reform maker la hung pan ding kakinem in. Iseidoh ho hi, kalson be na le, masana inei thei nung hi pen. Chulai a, Khoihi ti ho jong hin, Inpex TV le eiho inam ngailutna in pu ani chu, mo jo jouse chunga kakipah in, Pathen in phatthei boh cheh u hen lang, machal hen damtheina hin pe hen ti chu kaphondoh ahi. Ahile, hichan chu hitan tin na tuni kihoulimna, Pu Onjamang toh hin kihoulimnau, hichan chu hung hitan tin, iseidoh ho jouseu, thugil tah ngen jing ahi bangin, lunggil tah in nagel u hitin, namsung kikhelna a panla tei dingin, ilunggil cheh un nagel u hite ti chu mipi ho jouse, ana ngai ho jouse kitepnau hintin, ikihoulimna ho jouseu, iseidoh ho jouseu, Pathen in phatthei boh peh tauhen, kakipah e.